Hallelujah. Tuni zong Bawipa nih tu nazi pathum le cheu te caan ṭha kan pek kan hriat ṭhan caan kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thil kan tuahmi vialte hi a lak sala lo. Nikhat khat ahcun a thei an tlai dih te ko la. Sihmanhsehlaw thil cin tik zongah khin te a cheu cu a tlai a halmi um i a cheu cu fawi tein a tlaimi um. Cucaah cun a biapi tukmi cu a theitlai tiang a phi kan hmuh tiang hngah khawh kha a biapi tuk. Atu kan nunnak cio ah hin kan halh bikmi cio cu lungsau hi a si. Nain zeitik hmanh kan philh lo dingmi cu Abraham lungsaunak kha kan philh lo awk a si. Abraham nih kum 20 le kum nga tiang hmanh fa a ngahnak dingah mu Bawipa ai bochanmi. Atu kan uar tukmi Joseph te hna kum zeizah tiang dah mu Bawipa nih mang a pekmi hna, vision a pekmi hna an hmuh khawhnak dingah kum 33 hei ti, kum 20 le kum nga hei ti, matak a kalmi lawngte an si, kum sarih hei ti te a kalmi lawngte an si. Direct Bawipa nih atu ah chawnh i a tuahmi a um lo. Atu ah hin atu ah thla kan cam le kai rami vialte zong hi tuni ah thla kan cam i ka kan rat ruangah hin kan ratmi te hin Bawipa nih thluachuah an kan pek colh la ti kha si loin ka na um hlan na thinlung put khan Bawipa nih an rak dawi piak cang lai. Cucaah cun kan thinlung put kha a biapi tukmi si. Sihmanhsehlaw aa cheu cu timhtuah lo ngai khin kan ra ko hna ti Bawipa nih an kan zaangfah sehlaw ti kaa chung zongin thinlung timhtuahnak tampi kha kan tuah cang caah khan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuacun tu zanlei caan ah te sharing phungphai in thazaang pek kan duhmi hna cu kai rami vialte nih Thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi cu ngaihthiamnak timi khi mate he a topic ah ka ta la le te ngaihthiamnak in thazaang la hna usih timi kha a van chim ka duh. Sia cu Bible ai kanmi kan mah cu Bible ka ṭi hna usih. Marka a ngan 11 am he 22 khan kan van zoh hna mu. Bible duh nih nangmah Bible ka van chuah lai maw? Um ko sa sa na le thei. Um ko. Okay, siacun keimah nih ka van rel ko la maw? An kan lo zong na van um ca khan 22 in 26 tiang kha ka van rel lai. Jesuh nih a leh hna i, Pathian kha zum ko u. Biatak kan chim hna, ahohmanh nih hi tlang hi tho law rili ah khin vaa paih tiah zum lonak zeihmanh um loin nan ti i kan chimhmi kan chimmi hi a tling lai tiah nan zumh ahcun tuahpiak nan si ko lai. Cucaah cun thlacam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga, tiah a ti. Midang kha an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai lo, tiah a ti. Kha ka khan zeidah ka hmu ti si ahcun midang kha an sualnak ngaithiam hna u law te vancung i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak an ngaihthiam ve hna te. Cun a van pem cun midang sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun nan sualnak ngaihthiam ve nan si la lo te. Bawipa Jesuh nih a chimmi si, amah hrimhrim nih a chimmi si. Cucaah cun zeidah kan herh tuk tiah cun zumtu nangmah le keimah nih hin ngaihthiam kan herh tuk. Mi na ngaihthiam hna lo, mi ka ngaihthiam hna lo ahcun sualnak, kan sualnak Bawipa nih a kan ngaithiam ve la lo. Cucu Bawipa bia bak a si. A dang ah zohchiat nan tuah cu Matthai a ngan paruk a hme li zong ah kan kan hmuh khawh. Ai khat ṭhiamṭhiam. Ai khatmi kha si ko. Mi nan ngaihthiam hna cu vancung a ummi nan Pa cu nan ngaihthiam hna lai te. Baibal ca Matthai chungah khin tampi ngaihthiamnak kha bantuk kha ka hmu Jesuh cawnpiaknak ah mu. Zei ruangah dah midang ngaihthiam kan herh ti si ahcun sualnak tam tuk kan ngeih ve caah a si. Zoh law nikhat chungah hin kan mit nih hin Bawipa duh lomi hi thil a zohmi zeitluk dah tam. Kan hna nih a theihmi bia hi kan hna kan theihmi bia Bawipa duh lomi Bawipa lawm lomi zeitluk dah tam. Na kut in nikhat chungah kan kut in kan tuahmi vialte Bawipa duh lomi zeitluk dah tam. Kan ke nih a kalnak vialte Bawipa duh lomi zeitluk dah tam. Cucu kan chim kan thinlung le kan ruahnak hrimhrim ah zeitluk dah a thurhnawm. Atu ah bia ka chim chung man ah hin kan thinlung nih khin mi sual kan phawt khawh rih men ko hna cu mu. Zeitluk dah kan thinlung le kan ruahnak a thurhnawm tuk. Hi ruangah nifatin kanmah zong i ngaichih kan herh. Bawipa nih cun zeiti mi vialte nifatin i ngaihthiam nan herh caah hin ti midang va ngaithiam ve hna law nan sual ah ngaihthiam sala te. Atu kan nih cun ni chiar hmanh sual ah kan ngaichih lo. Zei ruangah Bawipa hmai ah a palh tiah kan i ruah lo caah a si. Cucaah cun tuni ah van chim ka duhmi cu midang ngaihthiam hi a biapi tuk. Khrihfami hna caah cun ngaihthiam hi duhthim a si lo. Na duh le na ngaihthiam khawh, na duh le na ngaihthiam kho lo timi kha Khrihfa caah a um lo. Khrihfami Jesuh fale nangmah le keimah nih ngaihthiam hi kan i thim khawhmi si lo. Bawipa nih nawl an kan pekmi si. Na duhmi na ngaihthiam la, na duh lomi na ngaithiam la lo ti pakhat an um lo. Na sualnak ngaihthiam na duh ve a si, ka sualnak ngaihthiam ka duh ve a si, Bawipa Jesuh kan dawt a si ahcun kan i thim khawhmi si lo, kan ngaihthiam hna hrimhrim awk si. Duhthim a si lo, nawl pek a si. Cucaah cun a biapi tuk. Ngaithiam ti hna sih. Atu caan tlawmpal a tangmi zongah na thinlung ah innchungkhar na ngaihthiam lomi um ahcun ngaithiam hna. Innchungkhar a feh member kai ummi vialte zongah na thinlung na fuat hleimi na ngaihthiam lomi um ahcun Jesuh Khrih min ngaithiam. Cuticun kan thlacamnak hmual ngei ve seh. Cuacun tahchunhnak ah khan te minung pahnih te nunnak kha langhter ka duh i zeitluk dah ngaihthiam a biapi timi kha langhter ka duh caah minung pahnih nunnak te kan van zoh ṭi hna lai. A pakhatnak ah cun Joseph nunnak zoh ṭi hna usih ti ka duh. Joseph cu kum 17 hrawng a si ah khan a u le nih sal ah an zuar. A u le nih sal ah an zuar. Van tuak ulaw chuahpimi unau nih khan sal ah an zuar. Sihmanhsehlaw Joseph nih a ngaihthiam hna. Joseph cu zei chungah dah an chiah? Tikhul cal ah an chiah. Tikhul cal ah an chiah hnuah zeidah a si? Potiphar inn ah sal ah an zuar. Sal ah an zuar hnuah zeidah a si? Thong a tla rih. Sihmanhsehlaw Joseph nunnak kan hmuh pengmi cu Joseph a ngaithiam hna lo ti kan hmu bal lo. A ngaihthiam hna. A zungzal a ngaihthiam hna. Zei ruangah dah Joseph nih a ngaihthiam hna hnga timi van ruat hna usih law Joseph nih hin Bawipa sin ngaihthiamnak ka herh ti hi a theih caah a si kho men. Joseph nih hin keimah zong Bawipa sin ngaihthiamnak ka herh ti kha a theih zungzal caah a ngaihthiam hna. Joseph nih hin ngaithiam lo in um hna sehlaw Bawipa nih a timhpiakmi siangpahrang changtu a si kho la lo. Ngaihthiamnak hi zeitluk dah a herh tiah cun Bawipa nih an timhpiakmi vialte na phanhnak ding zongah hin ngaihthiamnak na ngeih a hau. Ngaihthiamnak ka ngeih a hau. Ngaihthiamnak kan ngeih lo cun Bawipa nih an kan timhpiakmi kan phan kho la lo. Bawipa nih Joseph kha vision a pekmi vialte, a mang in a chawnhmi vialte kha a u ngaithiam hna seh, a u le ngaithiam hna seh, Potiphar nupi, Potiphar ngaithiam hna seh law a phan kho lai ti nan zum maw? Ka zum lo. Joseph nih cun zeidah a si? A unau ngaihthiam hna. Cu tikah zeidah a tuah? Thonginn chungah a um bu khan zeidah a si? A ngaihthiam hna peng caah Bawipa nih a thinlung zoh tikah mang leh khawhnak a pek. A hrampi cu Bawipa thluachuah Joseph nih a co khawhnak hi ngaihthiamnak a ngeih caah a si. Thil tampi lakah Joseph nih kan hmuh khawh cu ngaihthiam in kan hmuh khawh. Joseph nih khan a u le kha ngaithiam hna hlah sehlaw, ngaithiam taktak hna hlah sehlaw, tahchunhnak ah siangpahrang changtu an si ah khan a u le kha a duh le zuar khawh ve hna, a duh le thongthlak khawh ve hna, a duh le sal ah canter, canter khawh hna, a duh le thah khawh hna. Nain Joseph nih kan ngaithiam hna lo ti bia ka kha man chim bal lo. Joseph nih khan Potiphar nupi kha ngaithiam hlah sehlaw mang a leh khawh bak khan zeidah a cang rih lai? Potiphar nupi kha sualnak ka puh a ti la le thong a thlak khawh, sual a puh khawh ve. Natin zeidah si? Joseph nunnak ah ngaihthiam lonak um lo. A ruang cu Joseph nih a hngalhmi cu kei zong Bawipa sin ngaihthiam a herhmi ka si timi hi a hngalh peng ve. Cun David nun zong ah kan zoh in tuan hna usih. David cu a ral nih an dawi. A ral nih Saul nih a dawi zungzal. Sihmanhsehlaw David nih Saul a ngaihthiam zungzal. David hna chiti thuh a si khawh ka khan Saul hna kha ngaithiam hlah sehlaw Judah siangpahrang Israel siangpahrang vialte lakah Bawipa lungtongtu si kho hnga maw? Saul bantuk Bawipa nih a hlawt khawh ve men aw hnu ah. Zoh law David nih cun zeitluk dah ngaihthiamnak a ngeih. Saul nih thah ding a dawi thluahmah komi sualnak pakhat hmanh a tuah lo cu mu. Sualnak a tuah lo bu bang thah ding a dawi thluahmah komi lungkua a um tikah khan David nih zeiti a that duh lo, a tawng lo. Phun tampi um ko lai nain a thinlung ngaihthiamnak um hna seh a thah khawh cu. Voi hnih tiang maw? Malawng salo Simei kha Benjamin miphun in a simi Simei kha zeidah a van cang ve rih? David Absalom kut in a zam tikah khan Simei nih zeitindah ti lung in rak cheh hna, vawlei phup a rak pawt hna. Nangmah mi thisen chuak hmang pa va lo ko, va thi ko te. Sihmanhsehlaw siangpahrang sinak in David a van kil ṭhan tikah Simei nih a nawlter David nih ngaihthiam kha. Kan uar tukmi nunnak Baibal ca chung kan hmuhmi vialte hna an nunnak ah hin ngaihthiamnak an um dih. Nang le kei teh ka a rami hna ngaihthiamnak kan ngei maw? Na va kha na thinlung dihlak na ngaithiam ko maw? Na nupi kha na thinlung dihlak na ngaithiam ko maw? Silo sila na lung an fahter tu kha na thinlung dihlak na ngaithiam ko maw? Na cungah bia kaa khat te a chim sual na thinlung dihlak na ngaithiam ko maw? Kan chimh hna, ka chim ṭhan lai. Kan ngaihthiam hna lo ahcun Bawipa nih an kan timhpiakmi kan phan kho lai lo. David nunnak ah siseh, Joseph nunnak ah kan hmuh khawhmi cu ngaihthiamnak an ngeih ruangah Bawipa timhmi an phan kho. Mah kha tahchunhnak ah ka van duhmi cu a si. Cun zei ruangah dah mi ngaihthiam kan herh timi hi ka tlawmpal te van chim ka duh. Zei ruangah dah mi ngaihthiam kan herh hnga? A ka let khomi nan um maw? Ngaihthiam kan herh ve caah okay a ṭha tuk. Cun teh Thinlung a dam. Okay. Ṭha tuk si. A phi palhmi um lo. A pakhatnak bik ah ngaihthiam kan herh mi dang kan ngaihthiam hna a herhnak cu kanmah sualnak khat ve mi kan si caah Bawipa sin ngaihthiamnak kan herh ve. Baibal cu chungah khan ka rel cang ko kha mu. Nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam nan si ve la ti, nan ngaihthiam hna lo cun ngaihthiam lo nan si la ti. Cucaah cun na ngaihthiam lo cun na sualnak ngaihthiam si la lo timi kha i thei ko hna usih. Tahchunhnak thla cam law, mi na ngaihthiam lo bu thla cam law, Bawipa nih in chawn seh zei an ti la, a pakhatnak an fial dingmi cu na ngaihthiam lo mi va ngaithiam seh an ti ko la. Jesuh zong pei Matthai chungah ti ko kha a cawnpiakmi hna khan Pathian sinah te thawhlawm pek nan timh hmanh ah khin te khanghthawinak pek nan timh hmanh ah na cungah thinhunnak a ngeimi na ngaihthiam lomi hna an nun na theih ahcun te va pe a ti lo chia a ti chia hmasat law pe te va ngaithiam hmasat law remnak va siam dih hmasat law cu hnu cu van ra law laksawng rak pe te Kha Bawipa sin ngaihthiamnak kan herh tuk. A tawinak ka van chim ko lai. A pahnihnak ah zeidah zei ruang dah mi ngaihthiam kan herh ti si ahcun Satan kan tei khawhnak dingah ngaihthiam kan herh tuk. Mi kan ngaihthiam lo tikah a lang tukmi cu Satan kan tei lo tinak si cu. Midang na ngaihthiam lo tikah khan na theih ding cu zeidah a si ti cu oh ka ralpa ka tei lo, ka ralpa nih a ka tei timi kha kan i theih awk si ko. Cun Satan nih an kan tei ahcun zei ah dah an kan chiah colh? A sal kan si colh. Satan sal si cu zeitluk dah a har cu kan theih ko cu mu. Zoh law thil ṭhalo vawlei cung kan hmuhmi vialte hi Satan sal simi nih tuah lengmang mi si ko cu. Kan nunnak kan fi kan ti lengmang mi zong hi sal sinak in tuah lengmang mi thong ah a kan thlak. Cucaah a pahnihnak mi ngaihthiam kan herh tuknak cu Satan sal kan si lo nakhnga Satan kan teinak ding mi ngaihthiam kan herh tuk. Nangmah le keimah nih kan ngaihthiam hna hrimhrim hnga cuticun teitu kan si lai. Satan sal si cu nun hlah usih. Zoh law nai kha nizan kha Des Moines nizan si ko Des Moines ah kan kal le kan upa kha ka va zul le zeidah ka hmu ti si ahcun a nupi le fale he khan an um a nupi le fale khan an ko amah tu cu camp ah khan ummi si caah zeidah si ka va zoh hna tiah ka ngaihchia ngai. Zei ruangah tiah cun Nunnak mu family hmunkhat tiah umṭi a duh tuk komi, fale he zong umṭi a duh tuk komi mu zu le sa nih zeitluk dah an kan tei. A ṭhen dih hna cu mu hmunkip ah. Zu le sa cu zeitik ah dah kan tuah? Satan sal a simi nih an tuahmi si cu. Thongtla kan si cu, thlarau ram ah thongtla kan si cu. Mi kan ngaihthiam hna lo tikah khan thongtla ah kan i sal kanmah le kanmah sal ah kan i sal. Aho sal ah? Khrih sal ah si loin Satan sal ah kan i sal. Satan sal ah kan i sal tikah kan duh lomi thil tampi kan tuah. A phun tampi Satan sal ah kan i siamnak hi thil tampi um ko lai nain tuni ah ka chim duh cu ngaihthiam lonak kha Satan sal ah kan i salnak lam pakhat si ve timi kha van chim ka duh. Cuahcun mah cu van kaltak rih ko ning law a donghnak cu mah van chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun zei ruangah dah mi ngaihthiam kan herh ti si ahcun kan thlacam lehnak dingah Zei ruangah dah zumtu tampi thla kan cam le atu tiang a phi kan hmu lo? Kan fale caah thla kan cam. A si Bawipa nih caan a khiahmi cu a um ve taktak. Sihmanhsehlaw thil tampi caan tampi cu Bawipa nih a khiahmi caan kha a si theng lo. Zeidah a si tiah cun thil tampi kanmah nih a phi kan ngah lonak cu dawnkhamtu pei kan ṭhial ta lo cu. Kanmah nih a phi kan ngah colh lo cu kanmah nih kan tuah awk kan tuah lomi tampi um. Micheu ca cu thla nan cammi kha Bawipa nih a theih zong theih ko, leh zong an kan duh ko nain caan tampi ahcun Bawipa ṭhami um, a um taktak. Nain caan tampi cu kan tuah ning ding kan tuah lomi ruangah leh lo kan si a tam tuk. Tahchunhnak ah tuni ah Bawipa nih leh an kan duh komi zong tuni ah leh kho lo kum khat ai ropi mi kan um. Kum hi ai ropi mi kan um, kum 20 ai ropi mi kan um. Thil tampi kan thlacamnak Bawipa nih a kan leh dingmi khi kum khat i ropi dingmi um. Nain a cheu cu kum khat i ropi dingmi hna kum nga kan i ropi. A ruang cu an kan khamtu pe kan kan doh lo cu. Mi kan ngaihthiam lo tikah zeidah a cang ti si ahcun tahchunhnak ah Pathian minung kan si. Thla kan cam tikah direct in Pathian sinah kan thlacamnak a kai. Direct in Pathian sinah kan thlacamnak a kai lo Bawipa nih a kan ngaihpiak lai, kan leh, kan sinah a ra ṭhan. Sihmanhsehlaw ngaihthiamnak kan ngeih lo tikah mi kan ngaihthiam lo tikah zeidah a cang? Kan ngaihthiam lonak a tlang ah a cang. Bawipa le nangmah karlak, Bawipa le keimah karlak ah ngaihthiam lonak kha tlang ah a cang. Cu tikah thla kan cam zeitluk kan au len zongah a kai bak a tlangmi a kham. Bawipa sinah a phan lo. Cu Bawipa nih an hei kan zaangfah ti Bawipa nih theih lomi ngei lo caah an kan kan leh hmanh ah khan zeidah a si? Tlangmi a kham le kan sinah phan kho lo. Thluachuah zong Bawipa nih an kan pekmi tlangmi a kham le kan sinah phan kho lo. Cucaah cun cu tlang vialte cu kan thawn ta hau. Kan thawn ta lo ahcun Thla kan cammi khi kum khat kan cam hna a phi kan hmu lomi tampi cu kan thlacammi a khamtu um caah si cu. Kum nga ka cam cang, kum hnih ka cam cang, sau tuk ka cam cang ka ti a phi kan hmu lomi khi khamtu rak um caah si kho men. Cucaah cun khamtu kha kanmah nih kan thawn khawm thawn ding si. Tahchunhnak kan fiannak ding cu Daniel kha thla a cam. Daniel kha thla a cam le Bawipa nih an i khatnak bak ah a aw theih pek le an leh. A leh ko nain zeidah si ti ahcun Daniel cu rampi ca amah ca cu rampi ca thla cam cang tikah khan a lehnak kha an i khatnak rawl ei thawk nih a Bawipa nih a leh ko natein a sin a phanh kha ni 20 ni khat ra. Thlarau chia nih an rak doh ve. Rampi ca thla cammi si rampi thlarau nih a rak doh ve. A donghnak ni 20 ni khatnak ah Daniel sinah a phan. Matuk zong kho um khawh si nain zeidah si nangmah le keimah cu zeidah si tiah cun pumpak i kan herhmi vialte hi ngaihthiam lonak nih a kham si cun thawn hna usih. Bible ka relmi ah khan zeitin atu ah ka van relmi ah khan Malka chungah khan zeiti Jesuh nih a leh hna i Pathian kha zum ko biatak kan chim ah ahohmanh nih tlang hi tho law rili ah vaa peih tiah zum lonak zeihmanh um lo nan ti ahcun ka chimmi a tling lai tiah nan zum ahcun tuahpiak nan si lai ti. Tlang cu zeidah a si? Tlangpi khum a si. Si hlah ee. Zeidah a si? Nangmah le keimah kan lakah kan umtermi paoh kha tlang a si. Atu ah nanmah tlangpi kha cu hei ṭhial tu lo ai ṭhial bal la lo. Bawipa nih hei tuah tuah cun tuah ko lai nain Bawipa nih a timi kha mah tlang kha a chim duhmi kha a si la lo. Zeidah a si? Kan thlacamnak leh lo ding ah kan dawntu tlangpi kha Bawipa nih a chim duhmi si. Pakhatnak cu ngaihthiam lonak zong kha tlang ah ai cang. Cu bantukin i phorhlawtnak zong kha tlang a si kho. Cun i nautatnak i nautatnak zong tlang a si kho. Mi fuatnak tlang a si kho. Ngaihthiam lonak tlang, mi zeirel lonak tlang. Cu tlang vialte a kan dawntu hi kanmah nih kan thawn hau. Bawipa nih ṭhawn a kan pek. Zeitik ah Jesuh zong nih zeiti kan thawn piak hna la ti lo, nanmah tein thawn u ti. Bawipa nih hin thil a tuah ah hin kanmah nih kan tuah dingmi khi Bawipa nih a tuahmi cu a tling tein tuah cang cu vailam cungah Jesuh nih zeiti a dih cang aa lim cang te. Jesuh nih a chim duhmi cu ka tuah dingmi ka lim cang ti duhnak a si cu. Siahcun Bawipa Jesuh nih zeiti ka hin cun tlang kha thawn ti u thawn la kha nangmah te va tuah tinak si cang cu. Bawipa Jesuh nih kan tuahpiak hna ti ti lo ka min in zumhnak in thawn cang u ti. Cucaah cun ngaihthiam lonak na ngeihmi kha zeiti Bawipa Jesuh kan lakpiak la ti lo. Ngaithiam hlah te. Zeiruangah nangmah nih na tuah khawh cu ngaihthiam ding bia na khiah tikah Bawipa nih a kan bawmh. Cu tikah cun zeidah a si tiah cun ngaihthiam lomi kan ngeih ahcun cu tlangpi nih kan thlacamnak kham hna seh ti na duh ahcun thawn colh. Cucaah cun pei Efesa chungah khan zei Efesa Efesa 4 26 chungah cun zeiti kha thinhung hlah u ti lo nan thinhun sual hmanh ah te nan thinhunnak kha ni tlakter hlah u te ngaithiam colh hlah u te Zeiruangah nan thlacamnak kha dawn hlah seh a ti. Bawipa Jesuh zong nih kan thlacamnak kong a cawnpiak hna ah khan a hmasa bik ah tlang ṭhialnak a chim hmasa ta hna cu tlang kha thawn u ti hmanh ah khan thla nan cam i nan halmi vialte kha ka tuah la ti cang cu. Cucaah cun kai raimi vialte hna thla kan cam tuk kho men. Minung tampi rawl zong kan ul tuk kho men. Minung tampi Baibal zong kan rel tuk kho men. Sihmanhsehlaw kan thlacam hi answer a phi ngah lo in tam tuk um sual maw? I check ṭhan hna usih law ngaihthiam lo na ngaih si ahcun cucu a phi rak si kha philh hlah. Bawipa nih ka thlacamnak ka fale ca thla ka cam tuk na ti a ka leh bal lo ti na rak ti tawnmi kha na thinlung i chak lo ngaihthiam lo nak um si ahcun aw man hin pei Bawipa nih a ka lehnak zong a rak kham hi si lo si lo ka thlacammi zong a rak kham hi cucaah pei Bawipa le keimah kan lakah dawnkhantu um caan pei a si hi timi kha rak tuah law rak ngaithiam ko hna. Thiang Thlarau bawm lam bawmh ko lai. Cun mi fuatnak a si ahcun Bawipa bawmh hal ṭhan ahcun Bawipa ka dawt cang, ka bawm ti hna usih law thawn hna usih. Mi zei rel lonak um ahcun cucu a fak bak. A khi tei a har ngaimi cu zei rel lonak zong cu van i teidor ko. Tang ah van i ṭhum ko, van i toidor law Bawipa nih a kan bawmh ko lai. Cucaah cun tu zanlei caan ah ti thazaang pek kan duh hna cu zeidah a si tiah cun pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna cu ngaihthiam lonak na ngeihmi vialte kha thawn dih cang. Cuticun Bawipa nih kan thlacamnak kan let ve seh timi kha pakhatnak ah cun ti thazaang pek kan duh hna. Cucun kan mitku tuk hna rua van dil ta hna seh. Van dil ta hna sila pakhat le pakhat kha van van malit ko nan duh ahcun pakhat le pakhat. Kan lama tu ma. A duh bia hlok zong an i hlok pah ko. Okay, kei lo kei lo ka ṭhu la. Siahcun pakhat te sharing ko an tuah ṭhan duhmi um. Kei kha sau pipi kha thawngṭha chim ko lo ca. A pahnihnak cu zeidah a si tiah cun Biathlam a ngan pathum te kha van zohṭi ṭhan hna usih ti ka duh. Biathlam a ngan pathum a hme pakulnak ka van rel la keimah nih ngai hmanh innka ah ka dir i ka king. Ahohmanh an siah ka aw a thei i innka a ka hunmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah rawl a dum ve lai. Bawipa Jesuh Khrih nih nihin Johan sinah a chimmi a si. A ngan pathum a hme pakulnak a si lai. Bawipa Jesuh Khrih nih zei a ti tiah cun ngai hmanh inn ka hram ah atu ah ka dil e tiah. Ahohmanh a si i innka a kon cu a chungah ka lut lai i tiah a sinah rawl ka dum lai tiah. Ka i vialte hna a rami hna ka ṭhu zong hin atu zong ah Bawipa innka on lomi kan um kho men. Bawipa nih hin a zoh lengmangmi kan thinlung a si. Ka chim ṭhan rih lai. Atu na ṭhutmi ah hin Bawipa nih bia ceih men la lo. Inn inn nei timhtuahnak kha Bawipa nih thluachuah an tuahpiak cang. Cucaah cun atu zong ah hin inn inn ai timhtuah lomi na si ahcun atu ah hin na thinlung Bawipa on piak ṭhan. Bawipa Jesuh Khrih zeitin inn ka hram ah atu ka dil ti tuni rawl kan rat zong hi a cheu cu inn ah khan Bawipa innka kan rak on sa cang. A cheu cu atu tiang hmanh on kho lomi kan um rih kho men. Cucaah cu atu tiang maw Bawipa innka on lomi an si ahcun rak on cang kan thinlung ah lusin bia kan ruah ve seh. Bawipa Jesuh nih zeiti innka nan kon si ahcun nan chungah ka lut lai la ti rawl kan dum ṭi la ti. Siahcun Bawipa cu zeidah a si? Jesuh Khrih cu nunnak changreu a si. Bawipa bia cu zeidah a si? Kan thlarau ca damnak rawl. Kan thinlung an piak hna selaw Bawipa nih bia kaa khatter kan nunnak chim ve seh tuni ah. Zeidah a si tiah cun Bawipa Jesuh Khrih nih van le vawlei sal ah a bia kaa khat a hman. Um, van um, a um, rili um, a um, thingkung um, a um. Bawipa Jesuh Khrih nih mizaw zong khi bia kaa khat lawng a chim peng. Dam, a dam, luat, a luat, chuak, a chuak, nung, a nung. Na thinlung i ka, ka na on piak si, kan thinlung i ka kan on piak ahcun Bawipa Jesuh Khrih kan thinlung chungah a luh ahcun a bia kan ruah lai. Cu a bia kaa khat te a chimmi nih kan ca nunnak sal ah Atu ah hin kan tei khawh lomi thil tampi um cio la. Tei na duh tukmi kha Bawipa innka nawn ahcun Bawipa nih zei ti la? Luat cang. Na luat ko la. Zaangfahnak tein kan thinlung ong hna usih law Bawipa nih bia chim cang seh. I sum ti hna usih kan sualnak hi kan i summi tampi. Kei zong sualnak tampi voi tampi ka lut lonak tampi a sum kei sum tawn. Nannih zong nan si ko la. I sum cu thla khat a mu, thla hnih a mu, a sau thla thum mu kho men. Nan kil ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih innka nawn in nan thinlung a rat i bia kaa khat a chim ahcun i sum silo teinun a kan pek lai. Atu ah kan thinlung a chia tuk, a ṭhalo tuk kan timi vialte zong hi Bawipa Jesuh innka kha van on hna selaw Bawipa Jesuh Khrih nih thiang an ti ahcun thiang a kan ti ahcun an thiang lai. Atu tiang zong ah Bawipa Jesuh innka on lo in um hna hlah usih. Rawl kan ei ṭi lai ti Bawipa nih bia tampi ruah a kan duh. Luatnak biachim a duh kan nunnak ah. Kan nunnak ah Bawipa nih damnak biachim a duh ve. Kan tei khawh lomi vialte in zeizong vialte va si ko seh, Bawipa nih kan tei piak cang timi biachim a duh ve. Bawipa nih hin nangmah le keimah kan luat lonak hna hi cu bia kaa khat te lawng chim a duh. Bia kaa khat te a chim a za. A zawmi kan um maw ka i ka ah a zawmi kan um maw? Bawipa Jesuh kha na thinlung ah lutter law Bawipa nih rawl in hrawmh seh. Damnak rawl in hrawmh seh. Mi ngaithiam lomi te kan um maw? Bawipa Jesuh Khrih nih ngaihthiamnak rawl rak in hrawmh seh. Cucaah cun tuni zongah kan thinlung ong ṭhan hna usih timi kha van chim ka duh. Siahcun teh thlacamnak chung kan lut ṭhan hna lai. Thla kan cammi kha tampi kan cam lomi kha um rih ko caah tete mivial kha thazaang pek kan duhmi hna cu si zeidah si ti ahcun kan thinlung timhtuah hna usih timi kha thinlung timhtuahnak te ka van chim duh siahcun atu cu kan thinlung kan timhtuah lai tiah zumhnak ka ngei. Cun thla kan cam ṭhan hna lai. Kan ngaihthiam lomi hna a um ahcun Jesuh nih ngaithiam ṭhan hna usih. Cucu kan dawng te kan khuk kan i bing hna maw?